Новый год даздар боху кхо. Ёлка хӀоттийра мегаш дуй боху, цхьаболчара мегаш ду-м олу иза. Валлай, ёлка хӀоттийра, субханаллахӀ, тахана и хоьттуш нах балехьа, яра дуьйцуш долу къамел дар мича доьду техьа, цецвуьйлу кхо цкъа хенахь, делахь, хӀора шарахь доху и хаттарш. Ткъа делахь, цхьа нах хир бу-кх цхьа дин дӀа ца кхочуш, я, масалан, я цхьа дуьйцучуьнга ла ца дугӀуш нах хир бу-кх олий, цхьа дӀа а тӀаккха хьо. Хьовсаш, ёлка хӀоттийра. Иза керистанеха билггал цӀерна Ӏибадат деш хила болчу неха праздниках праздник ду иза. Иза вай праздник дац. Иза вай цу тӀехьа вайх хьакхалаш цхьа хӀума дац. Муххале а вайн навязывать деша, керистанаха вайна тӀедиллина, и вайга леладайта гӀерташ, праздник ду иза, билггал хууш ду иза. И цхьа просто так навязанный дац, и цхьа оццул чӀогӀа цара къа а хьоьгуш, и нах цу чу завлекать бан а гӀерташ, нахана хӀуманаш дӀасайоькъуш. ТӀаккха цхьацца шай цхьа, муха цхьа делой санна, шай цхьа сказочный персонаж йолуш, масалан, хьуна ахь дагеанарг хьуна хьаяхьаш, Дед Мороз волуш, масалан, шай цхьа хӀуманаш ма дуй церан цу тӀехь. ТӀаккха цхьана хенахь ма иза муххале Ӏибадат хилла ду олий, шай ши тарихиг хьовсаш, оцу ёлки тарихи хьовсаш чу а довлий, шен кхин хӀума шайн хаа бала бацахь дуй. Мичара яьлла, муха яьлла, цунна гондахь наха хьийза хӀунда хьийза, и хӀунда ю иза оццул чӀогӀа езош? Ёлкин бехк ма бац иза, масалан, дитта ма дай иза. Цундела Новый год праздновать дан мегаш дац иза, вай праздник дац иза, керистанех праздник ду. Кхуза вай хӀинца хьалха дийцинарг ду иза, керистанаха тарбала гӀертара вайна мегаш дац иза, хьарам ду, даккхийчарах къа ду иза, керистанаха тарвала гӀертар дуй. Ткъа цу муххале яра церан дина царна доьзна хӀума хилча, яра илла-билла лело йиш йолуш дац вай. Валлаху аӀлам. Яра мегаш ду бохуш болу нах суна ца бевза хьуна. Мегаш ду бохуш болу нах суна ца бевза, хӀунда аьлча Ӏеламчу наха иза эр дац, хӀунда аьлча муххале керистанех хӀума дуй хууш ду иза. Тахана вайн йолуш йолу доступ царна билггалла даьржина а ду иза. Нехан керистанех хӀума ду Ӏаддитта иза, ма леладе, ма кегаде иза. Тахана аш шайн марха доцчу ди дуй, шайн Дала делла долу, я гӀурбан ди, особенно гӀурбан ди Нохчийчохь. ГӀурбан ди ца даздо-кх вай, масалан, и Новый год санна. О, нах овшах бетталаш, я омаш кечош, украшениш еш. ГӀурбан ди ца кечдо-кх вай, ши праздник ди дан а дац шуна вай динехь деана. ГӀурбан ди а ду, марха доцуш долу ди а ду. Марха доцучу мишша мелла а ца вай, цхьа леладо вай хӀуманаш. Амма гӀурбан дийнахь почти хӀума деш дац вай урс хьакхар доцург. Ӏарбош, кхечу нах, бусулбачу нах даздо иза. Амма вай дац, цхьа праздник ду, цхьа атмосфера, цхьа гӀуллакх, жижиг де дой, дӀасадекъа и всё. Цундела шайн дег леладеш, даздеш шайн ма хуьлу шайн дег дуй. Валлаху аӀлам. Путине муфтият ма ю, Сайд-Ӏали, и мега бохуш, хӀора шарахь хьехамаш беш, тӀаккха ден гӀоне сомнениш кхоллало, Дела хӀокхара мега олу, хӀокхара ца мега олу. Валлай, валлай, цаьрга ладугӀуш нах ма бац вроде бы, я цара дечу, цара дуьйцург дош хеташ саг ма вац. Цара ма Шен дезарг дац. Шен дезарг, иштта лахмала вай цхьаболчара, Дела арсан лаьа, бераш самукъадаккха лаьа олий, кхин баш вон ма дац олий, ойла а яй. Юха сан хьенех каро, тӀаккха юха цхьа сомнениш кхоллало-кх. ХӀинца масала интересно ву до, цхьа Ӏарбойш шен гӀиллакх хӀума вайна оьшуш дац, церан Ӏадаташ се ду, вайнаш вай ду, вайнаш хаза ду бохуша. Шаьш а чӀогӀа дуьйцу цара иза. Амма и цхьа гӀазкхичаьргара хьаэцна хӀума дац. Масала, Ӏарбойш ши цхьа динехь доцуш долу цхьа праздник вай хьаэцна дазош цхьа вай ма дац и бохуша. ЧӀогӀа дуьйцур дара-кх, юьхь тӀеетта. Просто, да, элементарно, Дала вайна тӀедиллина долу фарз, зударшна тӀедиллина долу фарз а Ӏарбой дохар ду бохуш, Ӏаш ма бу уьш. Ӏарбой дохар ду, вай дац иза, вайна мичара даьлла иза. Зуда дӀахьулъелча, иза Ӏарбошах тарлуш ю, йорша Дед Морози Снегурочки форма а йохьана, йорш кхийсабал бахча берзан бевлла. Ёлки гоьндахь тӀаваф дан бахча, иза нормально ду. Кхетий хьо, иза садо Америкера хьавеана Санта-Клаусо хьадеана долу праздника, цӀарна Ӏибадат деш болчу неха тӀавафша нормально ду вайна. Амма Дала билггал фарз а дина Къуръан чохь билггал масайтта аят долуш, ткъа Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а къовсам боцуш хьадеана суннат долуш, фарзий, суннатий дуьйцур ду вай шимма, цхьаболчара фарз ду аьлла, цхьаболчара суннат ду аьлла, масалан, зудчунна дӀахьулъялар, юьхь а цхьаьна, масалан, боху вай. ТӀаккха иза Ӏарбой дохар ду. Муфтият цхьаьна ара а йолий, Ӏарбой дохар ду, дӀаяккхал хӀун яхь диниг, масканаш юьхь, хӀун яхь диниг, ниндзаш санна бохуш, оскорблять беш, йижарий, масалан, юьхьа хьийзабо, а кхузахьа Дед Морози, Санта-Клауси паччахь цхьаьна мел лоьгу, короче, и форма тӀе а югӀий, клоунши форма тӀе а югӀий, арабовлуш, масалан, дуй. Иза нормально ду вайна. Цундела вайна тӀехь беш болх бу, и нах сема хила беза, вайна тӀехь беш бу болх. Муххале иштта хӀуманаш чекхдовлийта ца деза, къомано иштта хӀуманаш чекхдовлийта ца деза. Тахана къам ма ша мичара хьадаьлла, шен хӀун бух бу, ша мичара хьаоьцуш ду, ша лелош дерг хаа дезаш ду къоман дуй. Тахана муьлххачу хьан къамел дечунна багахь хьоьжуш хила безаш ма бац, нах а иштта хила йиш яц вай. Тахана, масалан, селхана, гира-кх хьуна, селхана йиъ зуда яле магади вайна муфтиято. А меттехьа, Дела, короче, кхо эб долча бӀаьрг кхетта ца хилла-кх акхарам, ершам гена боьлхуш ма бу аьлла, тахана Дела, Делан лаам хилла-кх хӀара, юхадовла вай, вай фатва тӀера аьлла, эхь ца хеташ, тахана фатва хуьйцу цара. Даьлла а дац цу юкъахь, кӀира бен даьлла а дац цу юкъахь. Массаьрна къаьхьа ди, заявленеш дина, ва хӀун динарг, российский муфтиято йиъ зуда яле магадина бохуш, заявлени геннара кхосса а элитина, тахана кӀира даьлла-кх цул тӀаьхьа. Делахь, иштта галдевлла хиллера тхо. Делан лаам хилла-кх хӀара. Чекх ца дели-кх вай хӀара аьлла дац, хӀун оцунах, прокуратура меттах яьлла государственный. Уьш долу гена боьлхуш бу шуна, совцабелаш аьлла дуй. Шайн болчара дӀабигалаш аьлла, дӀайиги ца баха муфтият. ХӀинца масала, цхьа къонахий бу вай аьлла, цхьа билгалбевлла нах бу-кх вай, къоман юкъахь. Шайх Мансур хуьлийла иза, Бено Бойсхар хуьлийла иза, Харчо Зелам хуьлийла иза. Цхьаьнгге представить валой вайга иза, чохь ёлка а хӀоттина, шен берашна, короче, дац, там, Дед Мороз, Снегурочкаш буьйцуш, масала, боху вай. ТӀаккха тахана цхьа нах хуьлу, Делахь, церан праздник ду аьлла дазош ма дац и оха иза. Цхьа берийн самукъадалийта бохуш. Кху берийн самукъадаккха хӀумма ца карийна шуна и 31 декабрь доцург. Цу 365 де чохь кхин цхьа а де ца карийна шуна церан самукъадаккха. Церан самукъаде ду шуна любой, аша царна подаркаш эцийша, подарок ян просто. Цуьнан тӀе мерза хӀумаш ян. Цуьнан самукъаде ду хьуна и 31 декабрь ца хилчий, иза де хьуна 7 май хилчий де ду хьуна цуьнан дац самукъа. Де ду-кх, ахь хӀора пятницехь даже ахь цунна праздник хӀоттахь, вайн мегаш ду-кх иза. ХӀора пятницехь рузба даьллачул тӀаьхьа цунна праздник хӀоттий ахь берашна. И пятница вай кхоалгӀа долу праздник лоруш ду хьуна, вай динехь, масалан, база. Я муьлххачу рузбан дийнахь, я ду-кх вай, муьлххачу рузбан дийнахь шар чохь. ХӀоттий и праздник. ТӀаккха гӀурбан дийнахь хӀоттий иза. ТӀаккха пӀераскан дийнахь, вай мархӀадолчу дийнахь хӀоттий иза. Шорта ма ду уьш. Тахана церан праздник вай дерг Ӏадда дитина, обязательно церан дерг праздник дан дезаш ма дац, и берийн самукъадаккха.